Fryslân hat de measte lytse skoallen fan hiel Nederlân. De ûnderwiisrie wol no fan al dy lytse skoallen ôf. Oer fiif jier moatte alle basisskoallen yn Nederlân op syn minst 100 bern ha. Foar it Fryske basisûnderwiis sil dit grutte gefolgen ha. As dat plan fan de minister trochgiet, dan bliuwe der trije skoallen oer op It Bilt en de oare acht moatte ticht. No, ik skrok enoarm. Ik tink, jemine, dat hat grutte gefolgen foar ús. Mei lytser wurdende skoallen soe dat natuerlik hiel heftich wêze en soe dêr tink ik, is myn ynskatting, toch wol in it sluten fan inkele, no, toch mear as 100 skoallen ynhâlde. Je het oer in stikje leefberheid op de doarpen, dêr dogge wy alle war foar. We wolle sa goed mooglik probearje dy doarpen sa moai mooglik yn te fullen. En as je dan sizze, no helje mar in streep troch it ûnderwiis op dy lytse doarpen, dat fyn ik skande. Nel Haarsma is hikke en tein op It Bilt en se wennet der noch altyd. Sûnt 2006 is se wethâlder foar it CDA yn de gemeente It Bilt. Se hat ûnder oare ûnderwiis yn har portefeuille. Troch de jierren hinne seach se it tal bern op 'e doarpsskoallen bot ôfnimmen. Ik kom sels út in gesin fan acht bern. Dat wie froeger, ja, skea en ynslach wol ik hast sizze. As der no gesinnen binne mei fjouwer bern, dan sizze se, oh, no, fjouwer bern. Dat is al de helt fan wat froeger yn in gesin leefde. Dus dat is ynderdaad hiel erch ôfnommen. Oan de Biltdiken hiene we ferskillende meardere skoallen en no is de Westhoek is dêr toen tichtgongen yn 2006. No is der noch yn Oardippelsyl de openbare skoalle, de Oprel. No, dêr sitte no in 40 bern. Dat, dat rint stadichoan achterút en dat kin je dus merke. De gesinnen wurde tinner en ja, dan, dat nimt ôf. It is seker in bysûnder gebou hjir yn de Westhoek, de Westhoekskoalle. It stiet te keap. Echt wier? Ja, it stiet te keap. Jierren en jierren is der ûnderwiis jûn. Hiel froeger sieten hjir 196 bern op skoalle. En yn 2006 is it beslút nommen om dizze skoalle te sluten. De grins, ûndergrins 23 jilde toen ek en hjir ek fansels. We hawwe hjir in pear jier draaid ûnder de 23, sels 17 bern. Hawwe we in pear jier dispensaasje oanfrege by it Ryk. Dat krigen we dan ek elke kear. Toen op in gegeven momint hawwe we sels ek sein fan no, dit kin net mear, dit, dit moat oars. Wie dat moeilik foar it doarp? Ja, it wie seker moeilik foar de minsken dy't hjir de bern oan de skoalle brochten. Dêr ha ik alle war dien om minsken hjir oan de diken ek te entûsjasmearen om foaral hjir nei dizze skoalle te gean, hun bern hjir nei de skoalle gean te litten. Mar dat, se rêden it net op. Bedroevend. Der binne no noch 11 skoallen op It Bilt. Op mar trije dêrfan sitte mear as 100 bern. De gemeente It Bilt hat krap oan 11.000 ynwenners en hat sân doarpen. En op dy sân doarpen is der behalve Westhoek yn alle doarpen in skoalle. Dus eins is dat noch hiel bysûnder. Dat is ek bysûnder, ja. En dêr, we hawwe yn ús ûnderwiisfyzje sein dat we ek yn alle doarpen útsein Westhoek graach ien skoalle hâlde wolle. En is dat helber? It is allinnich helber as je gearwurkje wolle mei elkoar. Want as iderien sich oan syn prinsipes fêsthâldt, dan wurdt dat him net. Fechtsje foar it behâld fan de lytse skoalle is fan alle tiden. Dit binne bylden út 1973. Als je in het uiterste noordoosten van Friesland naar een openbare school wilt, moet je vaak fietsen. Nes yn Dongeradiel hie neist in kristlike skoalle ek noch in hiele lytse iepenbiere skoalle. It wie doe sels de allerlytste skoalle fan hiel Nederlân. Der sitte njoggen bern op. Se sitte mei syn allen yn ien klas en se ha les fan deselde master. Fijne dag. Frank gaat naar de aapjes en naar de beren en tijgers en naar de olifanten. Frank gaat naar de dierentuin. Wat een feest. Moet je Frank luisteren. gaat niet. Eh, goed met de mond open praten, hè? Niet Frank, maar Frank. Ja, maar. Wanneer deze school verdwijnt, is die schoolkeuzemogelijkheid verdwenen. Omdat eh, in, de, in een cirkel met een straal van 7 kilometer dan geen openbaar onderwijs meer gegeven wordt. U eh, heeft actie gevoerd, u heeft brieven naar Kamerleden gestuurd. Eh, u bent dus bang dat u weggaat. Ja, Wat- beslist. Waarom? Waar Nou, heeft u het die is dus zo- aanleiding vandaan? Dat is in het heel kort uitgelegd zo. In 1938 is er een wetsontwerp geweest, of een wet geweest, of een regeling geweest dat deze school bestaan mocht blijven als zogenaamde vluchtheuvelschool. Als enige school in deze grote hoek. En eh, toen dat dus, eh, je moet even doorwerken. Toen dus eh, dat leerlingenaantal, als wanneer het 8 bleef, dan was er niets aan de hand. Er is ook nooit weer naar gekeken, hè, naar het leerlingenaantal, want dat was niet van toepassing. Maar je moet wel gaan zitten hoor. En dan moet je mooi doorwerken. Hè. Maar eh, nu komt het leerlingenaantal beneden die 8. En nu wordt de zaak moeilijker. We vechten er dus voor dat hij blijft. Maar als, het, eh, als hij niet blijft? Nou, dan eh, hou ik hem dus thuis. Mooi. Gaat jou ook even verder lezen. Hoera. Hoera, de verrassing. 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 Jij bent de vijfde klas, hè? Ja, Helemaal alleen. ja. Waar kom jij vandaan? Ik kom hier buiten net, een eindje buiten net. Dus je woont vlak bij de school. Ja, Nou, eh, zeggen ze dat die school misschien wel moet ophouden. ja. Ik hoop van niet. Dan eh, houd ik mijn kind thuis. Waarom? Nou, ik wil, dan moet het eh, naar een christelijke school, dus in Wierum of omgeving. En dat wil ik voor het jonge kind nog niet. Het laat zich zo beïnvloeden en dan heb ik liever dat ze naar deze school gaan. Yntusken is it 40 jier letter. Op It Bilt sette se just yn op de fúzje fan it kristlik en iepenbier ûnderwiis. Want allinnich dan kin de skoalle foar it doarp beholden wurde. We hawwe yn Froubuert in kristlike en iepenbiere skoalle. En yn Aldebiltsyl ek. En trouwens yn oare doarpen ek, Minnertsgea en Sint Jacob. En we binne no yn Froubuert in proses oangongen om kristlik en iepenbier ûnder ien dak te bringen. En dan moatte je mei elkoar skowe wolle. Hè, want elk hat syn eigen prinsipes, elk hat syn eigen identiteit. En as je net sizze mei elkoar fan nou, we wolle ien skoalle yn ien doarp ha en hâlde, dan rêd je it net op. Oeh, ik moet even rood lezen. Fryslân hat de measte lytse skoallen fan hiel Nederlân. En troch de krimp sil dat tal allinnich noch mar tanimme. De ûnderwiisrie wol no fan al dy lytse skoallen ôf, om't de kwaliteit fan it ûnderwiis dêr faker ûnder druk stiet en se binne ek nochris hiel djoer. Op termyn is dat ûnhâldber, sa seit de rie. Yn it rapport Grenzen aan kleine scholen is it advys oan de minister dan ek hiel dúdlik. De Raad adviseert de minimumopheffingsnorm in het primair onderwijs te verhogen naar 100 leerlingen. Vanaf 2019 geldend voor alle basisscholen. Alle skoallen mei minder dan 100 bern moatte dan dus ferdwine of opgean yn gruttere skoallen. Dat soe yn Fryslân mei lytser wurdende skoallen, hè, we kinne de foto no meitsje, soe dat natuerlik hiel heftich wêze. En soe dêr, tink ik, is myn ynskatting toch wol it sluten fan inkelde, no, toch mear as 100 skoallen ynhâlde. Dag Klaske van der Wal, mei Albert Helder. Goedemorgen. Hey, Albert Helder is direkteur fan ûnderwiisgroep 4, dêr't ek it iepenbiere basisûnderwiis fan Bilt ûnder falt. En hy is foarsitter fan de Fryske koepel fan iepenbiere skoallen. Neffens him feroaret der de kommende jierren in soad yn it Fryske basisûnderwiis. We moatte echter net ferjitte dat sûnder belied we de lêste jierren ek al jierren de skoallen slute. Dus as we niks dogge, hâlde we net it huidige skoalbestand yn stand. We sjogge no hjir en dêr al troch gearwurkingstrajekten dat der gemiddeldwei, is myn ynskatting, de komende tiid seis tot tsien skoallen yn it jier slute sille yn Fryslân. Dogge we niks, sil dat heel slûpendewei trochgean. En ik tink dat dat net de ferantwurdlikheid is fan skoalbestjoerders om dat mar gebeure te litten. Dus dêrom is it ek goed dat je hjir in goede diskusje oer fiere. Fryslân hat op dit stuit 470 basisskoallen. Op de helte fan dy skoallen sitte minder dan 100 bern. We moatte der op dit momint toch akseptearje dat wy net oars binne as tsjerken, banken en winkels. Dat in yn it skoalbestjoer wat fitaal is, in gruttere skoalle it mooglik makket om ergens oars in lytsere skoalle yn stân te hâlden. Finansjeel? Finansjeel besjoen, want sa leit it. We moatte natuerlik wol as skoalbestjoer mei de betaalberheid ek yn de gaten hâlde. En betaalber kwalitatyf goed ûnderwiis, dat is natuerlik de Houdini Act wêr't we no foar stean. En dat dat wurdt wolris wat fergetten. Sa hat de gemeente Littenseradiel op dit stuit 19 skoallen, mar trije dêrfan hellet in noarm fan 100. Ik begryp de emoasjes dy't it opropt om skoallen te sluten, snap ik helemaal. Ik bin sels ek grut wurden op lytse skoallen, dus dêr hoecht men my niks oer te fertellen. Mar it feit dat je foarút sjen moatte en hjoed-de-dei nei fitale skoallen moatte, ja, dêr moatte je toch, toch opskale, tink ik. Foar de gemeente It Bilt wie it al langer dúdlik dat yn 'e takomst allinnich gruttere skoallen oerlibje sille. Ferline jier hie Froubuorren noch in lytse iepenbiere en in lytse kristlike skoalle. No sitte de bern by elkoar yn 'e klas op de gearwurkingsskoalle. Anel, fan harte welkom hier op de samenwerkingsschool in Froubuorren. Dank wel. Leuk om hjir te wêzen. Ja. Nou, sille we ris even sjen tusken al dy bern. Hoi jonges, hoe is it? Do merkst ek gewoan dat alle bern no folle mear mei elkoar binne. It is net mear, dat fyn ik it moaie ek fan dy samenwerkingsskoalle. Do sjochst no dat bern wat mear keus ha yn vriendjes en vriendinnen. En dat is eigentlik op in hiele natuerlike manier is dat ferrûn dit jier. Mar dat je dan op in gegeven momint lytsere skoallen krije, binne der ek in soad âlders en sels ek bern dy't sizze wêrom kinne we ek net mei elkoar nei skoalle, want we gean wol mei elkoar nei de sportklup of nei de muzykfereniging en we boartsje mei elkoar nei de tiid. Wêrom kinne we dan ek net mei elkoar nei skoalle? En ik tink ek dat dat proses hjir fan ûnderop ek plakfûn hat en dat men dêr no hiel wiis mei is. Ha jim ek wolris in lammetsje yn hûs? Hiel folle lam. Wolst wat tsien? Zo. En Tjerk, by jim op 'e boerderij, krije dêr de kalfjes wolris drinken út de fles? Nee. Noait? Alleen in, uit een emmer. Oh, út in emmer, ja. Yn Froubuorren sieten ferline jier goed 50 bern op de kristlike skoalle. De iepenbiere skoalle hie der noch mar 30. Klaske van der Wal wie earder direkteur fan de kristlike skoalle. No is se direkteur fan alle bern. Dus sjochst op in gegeven momint dat it sa net kin en dan tink je fan ja, gean dan mei de hakken yn it sân stean of giest sizzen fan oké, dizze, dit is it feit, wat, wat kinne wy hjir mei elkoar fan meitsje? En ik tocht ja, dan krijst no in hiele nije kâns om iets nijs del te setten en wat yn Nederlân ek wol best wol in bytsje, nou, in unike uitdaging is. Dus ik sei, ja, dat fyn ik toch wol hiel bysûnder. Dus der wie in soad draachflak? Ja. Want oars wiene se benaud om de skoalle te ferliezen. Ja, dus it is al earst goed kenber makke oan de âlders fan sa kin it net trochgean. Dus der moat wat gebeure. Dat advysrapport hie ik oanjûn, wie te, der is te folle krimp, dus der moat wol fuseard wurde. No, dan kinne je wol heger springe en wat je wolle, mar as it dan toch dy wei útgiet, sjoch dan fan, no, wat fine wy dan belangryk? No, dan is kwaliteit, is, dat stiet boppe-oan. It bern stiet boppe-oan. En toen is er in dorpsvisie presintearre yn it gemeentehûs. En dan, nou, dan hast dan best wol ferskillende partijen. Hè? Dan sjochst iderien dy striidt foar syn eigen belang. En dan, dan, dan sjochst ek de emoasjes komme los. En, uh, nou ja, dan En wat sels, binne dy emoasjes dan? Ja, fan uh, we rake ús skoalle miskien kwyt. Of uh, fan wie is de sterkste. Nou, dan krijst al je krachten begjinne dan wat ûnderhûds miskien wat yn sa'n doarp te leven. Wie dat in muoilik proses foar sommige âlders? Foar sommige âlders wol. Dy hiene wol fragen fan hoe sit it mei de identiteit. Mar ek degene dy't net op 'e kristlike skoalle siet fan ja, yn hoefier krije wy dêrmei te meitsjen. Hè? En der is earst eerder sjoen nei bestjoerlik en toen echt ynhâldlik fan. Hoe meitsje we hjir in foarm yn dat in ieder oan syn trekken takomt, sis mar. Sommige minsken op Dorpsbelang seiden ek dat hy 30 jier earder moatten. Dus hinne kinst ek sjen hoe minsken eigenlik de noodzaak ek wol sjogge. Ik haw ek tsjin de minsken sein, ik sei ik bin eigenlik hiel trots op jim as doarp fan dat jim sein ha oké wy stean derfoar en ja, de botten deronder. It lêste jier wie de krystfiering, dat fûn ik in hiel moai foarbyld. Foar it earst yn it doarpshûs hjirre. No, dan sjochst degene dy't de GVO, de kristlike foarming hawwe en de humanistysk. Ieder die in stikje, mar se diene ek mei elkoar. Ik tink, no, dat is gewoan in hiel moai resultaat fan samenwurkje en dat je mei elkoar kinne. Ja, we sjogge je no even op dizze skoalle, mar hoe fine je it eigenlik, dizze samenwerkingsschool? Fine je it leuk? Hiel leuk. Ha je mear freondinnen no krigen, ek fan oare skoalle? Ja, ja. Die zagen we eerst niet zoveel, maar nu wel. Ja, ja, ja. Dus it is leuker, fine je? Ja. Ja. Dus jim binne eigenlik wol bliid dat no dy twa skoallen by elkoar komme? Ja. Ja. Ik bin der hartstikke grutsk op, want Ik wol net sizze dat it oars fan sy en wy wie, mar it is no just ien skoalle yn sa'n doarpke. En no, je hearre it ek wol oan de bern. Dy bern fine it prachtich dat sy mei elkoar no nei skoalle gean. En it is net mear in bytsje in striid fan no ja, sy dêr by de dyk en de oaren dêr midden yn it doarp. It is no ien grutte skoalle. En foar de begrippen fan it plattelân uiteraard. En dy bern fine it moai dat der ien skoalle is, dat der mear saamhorigheid yn it doarp komt. Is dit ien fan de oplossings foar it probleem fan de lytse skoallen neffens jo? Ik fyn fan wol, ja. Het is vechten of verbinden, sizze wy no wolris. As der no yn in doarp seis bern geboren wurde En je moatte dy bern ek noch dele oer twa skoallen, sawol kristlik as iepenbier, dan binne der dus trije yn dat learjier. No, dan meie je ôffreegje, is dat noch ûnderwiisinhâldlik goed en sterk en is it foar it bern ek leuk? Dus dy âlders, foaral de âlderen, dy't froeger alle war dien ha om just dy eigen fereniging op te rjochten, dy hawwe dêr ek wol begrip foar, mar dy sizze wol fan Ferkwânselje it kristlik ûnderwiis net. En dat sizze oare minsken fan it iepenbier ûnderwiis ek, fan ferkwânselje net ús statuten wêr't wy achter stean. En dat meie je mei elkoar bewake, mar je moatte elkoar ek wat gunne. Ja, it Bilt is in prachtige gemeente. It is no Noch net sa dat de bou út de grûn komt, sis mar. Mar hjir wurdt in soad ierappels wurde hjir ferboud, pootaardappelen foaral. 10% fan de wereldproduksje komt fan it Bilt. En dêr binne wy as Bilkerts super grutsk op. Hoi Janneke. Dank u wol. Ja, dank u wol. Yn Froubuert binne se ús foargongen. En de bedoeling is hjir dat yn op ien augustus 2014 dat hjir in samenwerkingsskoalle Aldebiltsyl realisearre is. Waar denk je aan als je het woordje grens hoort? Ander land. Ander land, hele moai hè? Ander land. Hoe steane jo yn sa'n proses? Nou, ik fyn sawiesa dat it foar in doarp fyn ik it hiel belangryk dat der in skoalle yn in doarp is. Ik tink dat it net mear echt fan dizze tiid is om yn sa'n doarp dat der noch twa skoallen binne. Dêrneist is it natuerlik wol sa fan ja, as we de norm fan 100 nimme, komme wy ek net oan ta. En komme we, sûnt se beide iepen bliuwe, komme we der beide net oan ta. Dus dat is net in win-win situaasje. De iepenbiere skoalle yn Aldebiltsyl hat no goed 40 bern. As it kommend jier de kristlike skoalle mei 80 bern derby komt, ha se tegearre goed 120 bern. Janneke Grypma wurdt direkteur fan de nije skoalle. En dêrom sis ik fan, Aldsyl moat straks in moaie nije skoalle krije, wêr beide kultueren by mekoar komme. En de ynset derfoar is hiel grut op teamnivo, mar ek by âlders. En dan tink ik fan dat, dat, dat moat gewoan slagje. Dêr moatte we foar stean gean. Hoe stiet it derby? Ja, leech en ferlaten. Ja, skonde. Der moat noadich wer wat yn. Want we witte dat der net wer ûnderwiis yn komt, dat witte we seker. Mar der moat echt wer in ynfolling yn komme, want it gebou giet sa fan ús ôf en it is skonde foar it gebou. It sjocht der prachtich út, teminsten karakteristyk âld. Natuerlik hat it achterstallich ûnderhâld, is logysk. Mar dizze plak, it is unyk. En uh, ja, der is echt in, uh, in keaper uh, hiel hurd noadich. Dy skoalle is der altyd west. En as je op in gegeven momint dy skoalle, it beslút nimme moatte fan dy skoalle moat ticht, dat bringt altyd emoasje mei sich mei. Fûnen jo dat in muoilik beslút? Um, it, foar de leefomgeving fûn ik it in muoilik beslút. Oan de oare kant fûn ik it wol in ferstannich beslút, want je moatte je ôffreegje as sa'n lyts skoaltsje, as dat noch goed is foar it bern. En wat wie jo antwurd dêrop? Uh, ik fûn dat uh, bern ek leeftiidsgenoaten ha moatte dy't mei elkoar yn in klaslokaal uh, les krije kinne moatte. Dy't freonen en freondinnen ha moatte. Dus ik fyn echt dat dat dan yn in bytsje grutter geheel plakfine moat. Niet om te doen. Mar kinne je wol sizze fan in skoalle moat gewoan dat wol as minimum aantal bern ha, wol je noch in goede skoalle wêze kinne? Kijk, dat fernim ik yn de gesprekken mei myn ûnderwizers en ûnderwizeressen ek, fan dat uh, fjouwer groepen is de gewenste grutte om dêr wat fan te meitsjen. En it is oer in skoalle dy't dy tusken de 70 en de 110, 120 bern uh, uh, ûnderwiis biedt. We gean no op nei Nij Altena, ja? It Biltse doarp Nij Altena hat altyd mar ien skoalle hân. Hoi jonges! Hey, hoi. Wat binne je mei dwaan? Fuotballe? Op freedtemiddei samar ûnder skoaltiid? Kin it net? Jim kwamen krekt út in, eh, út in eh, bus wei, wêr wiene jim west? Gym? Wêr gymme jim dan? Oh, en dogge jim dat freedtemiddeis altyd? Ja. Mei de hiele klas of mei mear klassen? Fjouwer klassen? Dus groep? 5, 6, 7, 8. Oké, en dat binne jim ek allegear? Ja, wy binne sân en acht. Oh ja, en dit is hiel sân en acht. We stean hjir foar de kristlike skoalle. En dizze skoalle dy hat no noch in 80 learlingen. En dan seit ûnderwiisrie, dy moat eins ticht, want der wolle 100 learlingen op in skoalle ha. Dat fyn ik ynderdaad grutte ûnsin. De steatssecretaris moat gjin learlingenaantallen nimme. Hè, mar dy moat de, de regio dêr sels oer gear litte en it moat finansjeel haalber wêze. Ik fyn dat Den Haag net de randstedelijke gebieden fergelikenje moat mei it plattelân. Want dêr is it in hiele oare situaasje. Wy hawwe in, in gemeente fan 11.000 ynwenners. No, yn 'e Rânestêd laitsje se derom. Tinke 11.000 ynwenners, dat is in gedeelte, dat is in wyk yn de stêd. dus it, it, je kinne dat net as generyk beleid beoardielje. Dat kin gewoan net. Je moatte de regio's ek sels maatwurk biede. Dus net 100 foar hiel Nederlân? Nee, kloppet. Dus net it oantal liede litte, mar echt de, de regio sels ynfolje litte. En 23 fierste leech, 100 fierste heech. Sander Dekker, de steatssekretaris fan Ûnderwiis, lit witte dat neat dwaan gjin keuze is. Hy seit. De Onderwijsraad stelt een ingrijpende operatie voor. Maar als we niets doen, zijn er straks plaatsen waar helemaal geen scholen meer zijn. Het gaat erom dat we straks overal goede scholen hebben, ook in krimpgebieden. De norm van minimaal 100 leerlingen is fors, maar het laat zien dat we de gevolgen van de krimp met urgentie moeten aanpakken. It giet der met name oer dat we minder bern krije en dat de skoallen steeds lytser wurde. En dan is de keuze yn it rapport hiel helder. As we niks dogge, dan krimpe we mei syn allen tot in bepaald nivo. Fan wolle we dat noch en wolle we der wat mei, dan sille we toch ús ferantwurdlikheid nimme moatte. De steatssekretaris fan ûnderwiis komt noch foar de simmer mei in reaksje op it advys fan de ûnderwiisrie en mei in plan fan oanpak foar de lytse skoallen. Albert Helder hopet wol dat it getal fan 100 loslitten wurdt. Ik tink sels dat it dan just per regio sterk is om ris de diskusje te hawwen fan wat fine wy noch haalbaar yn ús regio. En dat kin yn de regio Dokkum in hiel oar getal wêze dan yn de regio Sint Anne of yn Balk en omstreken. Dat, dat kin prima, mar ik tink dat dat just ek oan de skoalbestjoeren en de gemeentes is om dêr wat fan te finen. Hoe kan je dat dan kontrolearje? Tsja, der binne no trije skoallen boppe de 100. Stel dat wy dy samenwerkingsschool en alles altyd net, net oan de oarder wie, dan soenen wy de skoallen ûnder de 100 soenen we ergens oars húsfeste moatte. Dus dan moat je bouwe by de, de grutte skoallen. Ja. En nou, dat binne enorme ynvestearringen. En Foar jild wat der net is. Nou, dat is der seker net. Want dat hawwe we net meikrigen. Hè? En je moat miskien sels foar learlingeferfoer soargje. Hè, want dy bern moatte ek vice versa. Wurdt net oer praat yn it rapport. No, we komme mei de leechsteande skoallen. Wurdt net oer praat yn it rapport. We ha de boekwaren. Wurdt ek net oer praat. Hè, dus al dat soart dingen, dêr sit in hiel ferhaal achter. No, en dêr is net nei sjoen. Dat fyn ik spitich. Men jout ek oan fan wês kreatyf, jou de, de skoallen mear mooglikheden om te eksperimintearjen. Dus dat is wol posityf. En ik fyn ek dat men opropt fan je moat neitinke oer it lytse, de lytse skoaltsjes. No, dat fyn ik ek terecht en ik fyn ek dat it gebeure moat. Wy binne dêr yn 2010 al mei begûn. As der gemeenten binne dy't dat noch net dien ha, dan fyn ik wol dat dy dêr hurd mei oan de gong moatte. Ja? Ja, ja. Moat je leefber bliuwe en as we sizze no lit mar gean en we ha de slach al ferlern, dan ha je it echt ferlern. Dus wy wolle just dy jeugd hjir probearje te hâlden en te binen. En dan mei it oantreklik meitsje. Dus dat begjint al op it ûnderwiis. Hè, op de basisskoalle, mar ek yn it foartset ûnderwiis. En as ik dan sjoch hjir yn it doarp ek, dan binne der jongeren dy ha miskien studearre. Wêr ek mar, miskien yn Amsterdam, mar miskien ek tichterby. Dy geane dan yn de stêd, want dat is wol wat populêr. Dan geane se op in gegeven momint nei de stêd, want ja, dêr wenje de jongeren dan. Mar op in gegeven momint komme se toch wer werom. En dan tink ik, sjoch, yes, dat fyn ik moai. No dan prachtich. Dan tink ik, sjoch, sa moat it.